kes konvidadu ki N sta fla nhos ten a ver ku nos i múziku e ben di Santa Catarina pa Suísa i di Suísa pa Kau Verdi di volta pa apresenta si primeru álbum a solo. Kasmé Tatoco Mendes ki kauverdianu ta vive na Suísa i si primeru trabadju dja sta disponível. Kasmé pode uza mikrofoni la. El ta ben sta disponível. El sta tudu abertu, si. El ta ben sta disponível a partir di 20 di nuvenbru. A partir di 20 di nuvenbru, nton el ta el ta Dja sta na apresentadu. reta final, ya. Izatamenti. Ainda ben. I seria un trabadju na ki stilu muzikal? El ten inda txeu tipus di trabadju dentu. É Ami é más, nha stilu é más funaná, má N ta kanta tanbê la kizomba, koladera, é kes tipus di múzika la. Izatu. Tudu orijinal di bo ô bu ta konta tanbê ku Nau, é otus sô di mi, konpositor? sô mi ki ta skrebe, N ta konpo, dipôs N ta trabadja ku txeu rapaz, kes grandis produtores tipu King Aves, Dabs, Kid, Ligémia, es tudu es partisipa na nha na nha álbum. Izatu. Agó si nu djobe bu perkursu muzikal i moda gentis más grandi ta fla, múzika é ka un kuza ku panha na txon ô é na amigus ki bu ganha gostu? Splika modi ki foi bu kumesu. Nau, desdi mininu mi gosta di kanta. I nha pai tanbe ta kantaba, mas prontu, era un otu tipu di kantiga, era kel kantiga ki es ta fla kantiga di reza, ne? Ma era mutu kunhisidu pa omi kantador di reza, ma Abo mi ka panha senpri, kela? nau, mi senpri desdi mininu N gosta di dansa i di kanta. Izatu. Ya. I dipôs bu txiga na Suísa, foi más fásil a partir di Suísa ô di li dja bu kumesa ta fazeba alguns kuza? Nau, di li nau. Nha kumesu foi si, la na Suísa, un dia N sai si pa N bai Fransa, ki é na frontera pertu, Nton N ta pasa, N obi un grupu na kavi ta ensaia. Kandu N obi kel múzika, dipôs N para, N bai N obi, N txiga, N pega mikru N kanta si, sima kuza ki un kuza Na ki na si inprovizu. si. Nton rapás fla, Ano nu sta toka ma nu ka tene vokalista, nha na ten vokalista. N fla, É pamodi nu pode ensaia, talvês si ta da ka ten Di prubléma. la bu kaba ku pa Di pega la más N profesionalmenti. kumesa ya ta kanta, ya. Izatamenti. I álbum sta ben, modi ki sta ben txoma? Bo ki ta manda. Bo ki ta manda, kel-la ki é nomi di CD. Yeah. Bon, nton nu ta fika ta spera ora ki tiver ta sai, 20 di nuvenbru ki é data i ora ki sta na merkadu pa pode ten asesu a di bo i konxe un bokadinhu mas di Tatoco Mendes, tanbe sis produson ki foi fetu alguns i li na Kau Verdi, ka simé? Li na Kau Verdi. Li na Kau Izatu. Verdi foi King Alves i Daves ki toka alguns múzika di meu. I nu ta ben ten el ja na nuvenbru, prepara i seria un bon proposta pa final di anu. Gosi, ki múzika ki nu sta ben obi li? Ten obi primeru fla na ke kin abis ki toka ke amigu bedju. Nton nu ben kunpanha li na show da manha ku nhos ta toku menus múzika amigu bedju. Nu bai tokiu. Oi, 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 nha amigu bedju Si nhu xinta ki nhu sumara tenpu Ki nhu poi kabesa na trabadju Ka nhu rinka nariz pa nhu faze bindi Oi, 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 nha amigu bedju Si nhu xinta ki nhu sumara tenpu Ki nhu poi kabesa na trabadju Ka nhu rinka nariz pa nhu faze bindi. Bu laga na mei di subida Ben fladu nha sa pa ke Di tudu manera ramedi Deus ki ta da Bu laga na mei di subida Ben fladu nha sa pa ke Di tudu manera ramedi Deus ki ta da. Oh nha amigu bo é falsu Oh nha amigu bo é ingratu Oh nha amigu bu larga-m Oh nha amigu bu dexa-m Oh nha amigu bo é falsu Oh nha amigu bo é ingratu Oh nha amigu dja bu bai Oh nha amigu bu larga-m. Oi, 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 nha amigu bedju Nhu governa txu paras di nho Rapaz si nobu brinka ku nho mariadu Oi, ma sin sabeba fika so di pa tras Oi, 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 nha amigu bedju Nhu governa txu paras di nho Ma rapaz si nobu brinka ku nho mariadu Oi, ma sin sabeba fika so di pa tras Oi, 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 sin sabeba fika so di pa tras Oi, oi, oi. Olha sem saber, mas fica só ali pra trás. Oi, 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 oi. Olha sem saber, mas fica só ali pra trás. Oi, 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 oi. Olha sem saber, mas fica só ali pra trás. Canta, mosquinho, só toca. O cara conta o quê? Ayamos! Põe juiz na cabeça. Oi menina, bota panha mão. Pode bagar capanhando. Sobre toma, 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 toma. Ah, Tá toma não, gente. até que toma. Então, olha. De olho por aí é quatro dedos. Você colhe, então, ouve. Oi menina sem saber. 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 Sério? Ah, sim, saber. Kimbo tá mata, tá toco de homem, moço. Gente nos vê. Esse demônio, gente. É quente, quente não. Sobra. Não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, não vai. Ah, caralho. Oi, menina sem saber. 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 Agora, show da manhã está trazendo também música gosta e também especialmente para reformados, gente que está na casa, está acompanha show da manhã, ou quem que está na caminho de reforma, que se mete a toco. Está toco é nosso convidado ali no programa, ele que está trazendo um momento de música gosta. Yeah, é aqueles reformados, que os homens de idade, que gostam, fica também só com meninas novas, né? Então, pronto. Então, goza no outro sentido, gente que tem membro na casa ou na caminho, então sabe lá, Que música é para por eles. aqueles que será formado que te dá só com Yeah, o rosto. depois, vocês vierem na casa, fica lá, te esperas. Também fica lá no correio, sempre com dinheirinho, bagaço com meninas novas. Ah, então pronto. É naquele sentido, Dinheiro né? reforma, então fica só para membro. Agora, e tem algum recado em especial para gente na Suíça, gente que se liga, você está com lá para somar. Yeah, nós também dedica aquela música ali para todos os meus colegas lá na Somara. Também para estrangeiros na Suíça, França, Holanda, todos os meus amigos. Vocês atoiam, que a música também é para isso tudo. Então não vai para a música no show da manhã, vou nosso convidado toda hora. E gosto de deixar os deputados Obrigado. documentos. Quente, quente, quente. Lodi já, nos podemos. Esta vai para qualquer coisa ali. Estamos sem o Cabo Verde. Minha coisa triste. Minha coisa galante. Galante, toque de um cavaco. Estamos sem o lá na terra. Minha coisa triste. Minha coisa galante. Galante, toque de demais. Macarra formado na terra. Utachana bicha no correio. Das pedras esse troquinho. Pés vai comer com meninas novas. Macarra formado na terra. Utacha sentado das terra. Das pedras fim de mês. Pés vai do mundo que come. Veio também paciência. Tá mexendo na cabeça, meu amigo. Usa lá, capabó. Yashinho. Que mulheres grandes na casa. Já fica sentado, te espera. Está solta, eu ve caminho. Meu marido, que hora tá chegando a mim? Que mulheres grandes na casa. Grande, de netinho na pele. Já fica solta, eu ve caminho. Meu marido, que hora bota bem. Ele gosta de bu carteira. Beijo, menina nova de flor. Nasce panela, usa dengue cozido. Coça seu corpo e a castanha na moda. Me pa budar toque chegando. É beijo, gosta. Come como colher, É beijo, gosta. come como paduco. Beijo, que gosta. Chita na lugar, É papo, gosta. confortar com belhinho. É beijo, gosta. Come como colher, É beijo, gosta. come como paduco. Beijo, que gosta. Chita na lugar, É papo, gosta. confortar com belhinho. Oi, oi, o beijo. Panho da pesca, panho gosta. Oi, oi, beijote. Eu confortar com belhinho. Oi, oi, o beijo. Panho da pesca, panho gosta. Oi, oi, beijote. Eu confortar com belhinho. Beijo. Minha amiga Modi, Chinta com gosta, moço. Tem uma coisa que levava demais, tá bom? Põe na cabeça, minha amigo. Show! Oi, oi, o beijo. Panho da pesca, panho gosta. Oi, oi, beijote. Eu confortar com belhinho. Oi, oi, o beijo. Panho da pesca, panho gosta. Oi, oi, beijote. Eu confortar com belhinho. Beijo, menina nova que flor. Beijo pra Buda pisca bom gosta. Se fim de mesma que tem na mão. Ele gosta de bu carteira. Beijo, menina nova de flor. Nasce panela, usa dengue cozido. Coça seu corpo e a castanha na moda. Me pa budar toque chegando.